warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman mancingku. Hari ini kita mancing lagi bersama Drandi Fish, Indra Andi. Gimana keseruan kita? Dan ini supportnya, target kita sekarang apa aja lah guys, yang penting dapat ikannya. Kalau dapat alhamdulillah. Terus ikuti video saya guys. Mantul. Jalan bro. Nih. Tuh ponakan. Yang ini support andalan ponakan saya bro. Pengennya di sini mulu dia. Katanya. Hela. Support andalannya dia. Dapat lagi. Lepas bro. Tap. Lagi guys. Wah. Dapat lagi. Apa sih? Kamu tuh sirik. Dulu langsung goyang lah. Tuh dapat lagi. Hey.
Jatim gua anteng mah. Lagi guys. Wuhui, mantap. Wah, sakit di situ. Bau, bro. Mangan gue ini gue loh. Gelem-gelem gue pucuk korek. Oh iya. Ponakan saya galak banget guys. Lepas lagi. Batasnya mana kumpul. Halo bro, sekarang jam 4 bro, kita makan dulu. Tuh nasi sama gorengan sambal kerupuk. Sorang tempe. Nggak pakai tempe. Saya mancing sama itu orang-orang Selongok bro. Ada temen dua. Ya udah, kita makan dulu ya bro. Makan tahu sambal. Alhamdulillah bro, udah selesai makan. Kita lanjut mancing lagi.
gaspol. Halo bro, sekarang udah jam setengah 6, mungkin kita mau balik dan hasilnya lumayan, support yang luar biasa. Ini tempat kesukaannya ponakan saya. Cukup sekian dari kami, Grand Divis, saya Indra. Jadi bro. Cukup sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.